see kõik juhtus täna. Ma oleks tohtinud seal olla. Kõiges oli süüdi sadamakass, kelle puudus koroonamask. Ma nägin õudusi, mida ma poleks tohtinud näha. Ma nägin verd ja tarretunud silmi. Ma olin valel ajal vales kohas. Mitte midagi polnud teha. Tagasi teid polnud. Ma vaatasin ja vaikesin. Ma nägin pilti, mida ma polnud varem näinud. Mul polnud šansse. Korraga nägin ma väikest tüdrukut. Ta oli vaja päästa. Iga hinnaga. Guerreros on vaid üks šans. Kõigil. Ma teadsin seda. Ma lootsin sellele. Mu süda tilkus verd. Seda oli kõikjal. Noad välkusid. Nuiad tampisid ja pead kukkusid. Midagi õudsemat polnud ma eales näinud. Minu kõht oli tühi. Ma tõssin pea ja vaatasin otsama saatusele. Isegi väike tüdruk ununes. Ma pigistasin oma hambad risti ja sisisesin. Ma vajan kala. Mu kõht on tühi. Ma sõin oma maski ära, kui ma kala ei saa. Nuga ja nui välkus pikk käsi haaras kala sisikonna järele. Mulle meenus mõõk. Minu pilt tarretus mõõkala mõõgala. Mida teha? Ma vajasin plaani. Mul oli aega vaid 10 sekundit. Kaalul oli minu räppane mask. Ma valisin kassi, kes sai minu maski. Selleks korraks olin ma päästetud. Guerrero pisarad ei usu. Hakkab pulka õlle haigust ei usu. Mitte midagi keegi ei usu.